Iti ili akawayan may nga balasitang ti mapapati adaytoy ket narames. Namuan nga may sa barangay official iti masuspecha kada iti apasamak. Ti detalye daw ni Press Corps, Ryan Pardo. May sa abalasita nga agtawen iti 11, grade 5 student, iti nagturong iti PNP Kawayan, nga kinuyog dagiti naganak kanya na, gapuanan ta isunak it biktima iti panakarames, iti napalabas nga aldaw. Naanad nga simungbat dagiti magmamano nga saludsod ni Senior Inspector Edmar Kiton, Chief of Police iti natakamat nga ili, gaputan alpasen iti investigasyon dan, ken naiuli iti darum, kontra ken ti sospek. Maipagarup nga ti sospek, nga intudo iti biktima, ket iti agdama nga barangay captain, iti barangay Puerte, Kawayan, Ilocosur. Na arami gumutin iti panaka-investigar iti mga kaso nalaan mo iti palawag dagiti katay biktima ken dajay eyewitness ket may pila gumutin iti kaso dajay provincial prosecutor's office para ti panaka-evaluate na. Ti pinakipatpatang ni Senior Inspector Kiton, ken ti biktima, ket na ibaga na nga kanayon na, kan nga ubraen, iti maitudtudo nga sospek. Gagangay nga reaksyon ti may isang ubing, dadyabutin nga katangamawan. Nako namin tinasaong opisyal, insigida kanmet nga napan nagreport, iti maitudtudo nga sospek, iti opisina da, ket ditan nga paglibakan na iti maipapabasol, kontra ken kuana. At ditan nga nagturong iti grupo iti Press Corps, iti pagtaingan iti sospek, nga agdama nga barangay captain, ket iti mismo nga asawa na iti sospek, iti nadanunan iti grupo. Awang sir, awan nga rin sila nakito. Kaya nga naman, kaya nga nang ili kalma, primuar sir, kaya alas 3 Kalaksidan na dumawdawat met iti pabor iti asawa iti sospek nga balbaliwan iti panagsubli ti pagtaingan da ta iyore dapay asumangpet ti asawa na pinadasmet nga lian iti biyang dagiti maseknan ngem saan da pay lang kayat ti agsao maipapan iti napasamak ken ti anak da ngem nakuna iti ina iti biktima nga saan naparparwaren iti anak na iti pagtaingan da ken madmadlaw na kanpay nga naunig iti pampanunuten ti anak na. Para ti Press Corps, Ryan Pardo. Gaputa adda dagiti sumagmamano nga daan ti sakit nga tuberculosis. Intay met amuen no kasano nga malapidan daytoy nga sakit. Adto ni Press Corps ni Sel Benitez. Maysa ka dagiti programa iti probinsya nga Ilocosur maipanggep sa lungat ket iti panakalaped iti sakit at tuberculosis. Dito'y pagilian maysa daytoy kadagiti kagrabian a sakit. Iti Pilipinas ti maikasyam a kangatuan dagiti addaan ti kastoy basar ti World Health Organization. Iti pagkatlo ti populasyon iti sangalubungan, 2 bilyon lang iti naimpek, kayat nasawen iti 10 maysa lang iti apektado. Mainaig kadaytoy tapno masigurado a bumasit ti bilang dagiti addaan kastoy a sakit. Mangisaysayangkat ti Regional Health Office iti advocacy symposium para katikiti healthcare providers kadagiti probinsya a masakupan da. Babae meten ti kaadda dagiti rural health unit iti tunggal munisipalidad. Maidanon wenno maiwaragawag kadagiti umili no anya dagiti kangrunaan a sakit nga aguso itatta. Ken anya ti kasapulan nga aramiden tapno saan makaptan. Iti tuberculosis nga rod wenno sarot iti Ilocano tinatutukan. Kaya tayo nga maamuan digiti tattao no anya what tuberculosis is all about nga ti tuberculosis ket maagasan nga kaya tayo nga ikorehiren digiti misconceptions mo digiti kaaduan maipanggap ti diti sakit nga tuberculosis. Napagamuan tayo nga iti simple lang at tuberculosis ket mabalin daytoy a madayagnos, mabalin nga agtinagmet a kanser no mabaybayan. Maipalagip nga iditawen 2007 nag-uso iti kastoy a sakit. Addaan iditi 81 a katao iti nakaptan ken maysa kadagitoy tinatay. The goal namin ti National Tuberculosis Program is to reach a TB-free Philippines in the year 2015. Case detection would be one case of TB-infected person out of every 10,000 Philippines. Iti pakalasinan nga addaan ka iti kastoy a sakit. Ket iti panaguyuyek tinabaybayag nga aldaw, adaytoy madanon iti 2 alawas wenno nasursurok pay. Akuyugen iti panagsakit iti abaga ken bukot.
awan ti ganas amangan, arason ti panagkutong ken panaganemic. Tapno malapedan ti kastoy a sakit, kasapulan ti regular a panagpakonsulta, kadagiti doktor, tapno maamuan a kanayon iti kasasaat ti salunat, rebeng adenggen ken suruten dagiti advice ti doktor. Ipalpalagip nga rod dagiti agbanbantay sa lunat iti probinsya nga tumulong kuma dagiti umili tapno malapedan ti kastoy a sakit. Kasapulan nga agdengeg kanayon kadagiti information dissemination maipanggep ti salungat tapno ti kasta ammo dagiti kasapulan nga aramiden no bilang man. Para iti Press Corps, Nisel Benitez. May naigpailaing iti Rabies Month celebration, intay met amwen iti pakalasinan, nagitidingwen nga addaan ti rabies. At iti detalye. Gapuanan the Rabies Month itabulan ti Marso, mainay iti daytoy, income inamo ken ni Dr. Charles Gaerlan, may sa a private veterinarian, no kasano amadaan ti rabies virus, dagiti taraken tayo nga aso kasamaten iti pusa. Sigun ken ti doktor, ti rabies ket may sa a viral disease daytoy kadagiti aso. Ano na bara ti panyempo na, nadadaras nga agwaras sinaso a virus iti otek ti aso. Ti rabies kay may nga viral disease nga mang dadael iti kwa. No ti aso ti pagpapatangan ake kwa. Dadaelen na DJ utek ti aso isong DJ makikita tayong sintomas na kay kasjay. Usually DJ kwa common lang gamin nga makikita tayo na DJ medyo nabara. Ta napaspaspas lang ako ag-replicate. Inayon na pay ang makaakar daytoy asakit no iti maysa nga aso no makagat iti kapada na metlaing nga aso nga daan rabies ket dagos a maalisan daytoy ken mabalin pay adagiti maiwarwara a katay ti aso a kontaminado ken tinaso a virus ket mabalin pay a maakaran dagiti dingwen a makadilpat ken daytoy. No DJ aso gamin ti very common me kay di nga kwa kay transmission ti aso through aso me laing. When no DJ, let's say DJ may isang kwa community kaya dati may isang aso nga naimpektaran ko makasya kaya kwa no DJ siyempre agpasya-pasyar di ko nadang agmauyong di katay na matintin nag DJ surrounding no madilpatan ti sabaling nga aso so may laing DJ ti may isang pagapuan na. Ti aso wenno pusa nga adaan iti rabies nakuna ni Dr. Gaerlan. Agbalin nga erratic behavior dagiti gargaraw dagiti naso adingwen. Mabalin nga aggressive wenno unaggressive dagitoy. Aggressive kanan aggressive nga behavior da DJ kwa DJ rabies kwa so na ada DJ aso nga biglang agpasulilatan mabuteng iti nalawag. Tapos adami DJ aso nga biglang agbalin nga aggressive iso na. No conformity makita na agkagat. Ti cause na DJ garot kay DJ no matamaan DJ utek da ag-replicate DJ utek da DJ virus madadael di kaaduan nga normal nga functions ti utek da isong agkaroon dati kasi nga behavior. Balakad nga rod ti doktor kadagiti adaan taraken na nga aso ken pusa. Tadno maliklikan dagiti amadaan iti rabies virus. Kasapulan nga agbalin tayo a responsible pet owner. Ken kasapulan ang mapaayan dagitoy iti healthy lifestyle ken iti regular a panagpabakuna. Tadno na pinpintas metlaing iti pinagtinunos tayo kadakwada. Para iti Press Corps, Marian Diga. Iti sa baling damag agdaman nga maipatpatungpal dagiti na duma-duma nga programa para ti Ili Santo Domingo. Dahito din pakamo ti Ama ti Ili. At the report ti Press Corps Michael Layante. Inpakaamo iti Ama ti Ili a Santo Domingo Mayor Amado T. Tadena dagiti na dumado mga programa iti gobyerno lokal tinasao nga ili. Kang runaan ditoyen iti benneg salon at edukasyon ken infrastruktura. Sigon iti nasao nga mayor, dakkel iti suporta nga ipapaay ti local government kadagiti ubing iti amin nga barangay. Kang runaan ng kadagiti ubing nga adda iti daycare. Banag nga nagkunaan iti nadakamat ng opisyal nga amin na barangay ket addaanan iti daycare center. Babaen met lang daytoy kunana iti tolong dagiti na dumado mga ahensya ken non-government organization. Ti kayat mi nga marami to Santo Domingo ket no kumasimbrek ka ti daycare center ket nag grade 1 ka amin ko mga ubing nga mangrugi ti grade 1 makaturpos ti grade 6 ket amin ko mga ubing nga makaturpos ti grade 6 makaturpos met ti high school ta deta ket importante ti edukasyon. Kalaksidan ka daytoy
Pinasingkedan pay iti mayor nga sipod iti panagtugawnan akas amati ili a Santo Domingo, maisan nga ikikan na iti importansya ti programa mainaig iti salunat. Tasegon iti nadakamat nga opisyal, agtultuloy latta iti suportang ipapaay na kadag iti balay pagagasan ken iti municipal health unit ti nasao nga ili. Ti health, hindi ke nananipod pa idi nangrugi nga mayor, kwaletan, na ipadpadakilen mi dito health center mi, adot ti dagitay nag-donate kami idi ti beds kada ag-agas ken equipment atan ti maudi nga gatangin mi ke detay equipment nga for blood analysis ket deto ito ke para dagiti umili ditoy handan to nga masapol nga mapanti hospitalen nga agpa-analyze ti blood tanangina deta mga 2,000 sa ti mesa nga analysis ditoy at least may libre dan to no. Iti daytoy abanag si papan nakkelpay nga inpakam mo ti mayor nga awan metten iti problema mainaig iti infrastruktura. Agsipod ta aminen a kalsada wenno farm to market road ket na developen dagitoy. At infrastructure kay nga animal pasen aminen dino mapangka ditoy daya ke halos amin ke sementadon. Ito'y laod at dapila sa gabasit ngam kalkalpas naman DJ inted ni Apo Congressman Singsonen ni Ronald nga kwarta nga pinang pasimpami dito na Nerman. So nga dito di holop na Nerman nga kwan alpasen agsabet ti San Sebastian DJ San Vicente ken na Nerman puro sementado tan. Iso nga dagiti do mga adat ti laod nga taga Santo Domingo mabalinda mang shortcutten puro sementado nga daanen. Masit laeng ngenen ti haan nga mapaikan ti sementon. No pay adda dagito nga programa iti lokal a gobyerno ti ili a Santo Domingo kuna ti mayor nga may sapay nga ikikanda iti importansya ket iti benneg agrikultura ken pati payen ti livelihood projects nga para kadagiti kailyan na. Para ti Press Corps, Michael Layante. Babayan iti local government unit iti Ili a Santo Domingo, nagdaanan iti baro nga uniforme dagiti empleyado iti munisipyo. Agsubli ni Press Corps, Michael Layante. Kabayatan ti panagtorpos dagiti nagadal iti dressmaking and tailoring iti Ili a Santo Domingo, kagiddan metten iti pannakaiyawat ti baro nga uniforme dagiti ekserserbi iti munisipyo. Kang runaan ditoyen kadagiti mangkitkita ti kinaornos ken kinadalos iti Ili a Santo Domingo, pakairamanen dagiti kameng iti bantay talna. Babaen iti suportang ipapa iti local government unit iti panangidaulo iti amati Ili a Santo Domingo, Mayor Amado T. Tadena, ken panarabay ti kaingongot na ani mayora sa Viña Tadena, si ayat nga inyawat dagiti opisyal dagiti kabarbaro nga uniforme dagiti nadakamat nga empleyado. Banag nga pakaragsakan met onay dagitoy agsipod ta maaddaan damanen ti baro nga aramaten para iti panagserbi kadagiti umili ken kang runaanen tapno na may mayat pay akitaen kabayatan a dagitoy ket adda iti trabaho da. Gapu ka daytoy abanag manamnama nga pumintas pay iti panagserbi dagiti nasao nga empleyado ken tapno na may mayat pay ti ipaayda nga serbisyo para kadagiti agindeg ti nasao nga ili. Para ti Press Corps, Michael Layante. Kalpasan nga maipatayab dagiti sumagmamano nga pakamo, adupay nga damag ti idanon mi kada kayo ditoy. Press Corps Weekend Edition. Padaanan ti sumaruno a damag iti Press Corps Weekend Edition. Task Force Tigdas maisaysayang kat. Sectoral Consultative Meeting na aramid iti Ilocos Sur. Chess ken motocross competition na isayang kat iti Syudad Akandon. Utah Jazz pinarmet iti Hornets.